na. Nukha. O hai lakai ya borok oro no. Borok naikha park. Chabi ba, chabi disini. Chabi disa talma. Bike sokpaimani, bike chwng Sunday o thangkha. O je gothana wngma pore chwng hostel o. Koi tarikh o, koi tarikh o? Eko Roibar koi tarikh kwlaikha? Roibar o thango. 27, 27 tarikh amphai nangna. Date to aswk fix muitu ma rikliya. Hostel thangma pore ang direct borok aro mobile o naipaikha ang. Mobile naipaima pore tei Rajbari ni saka. Tarpor khe aini call sobaikha. Aini Tei kaisa kok, tabuk norok je bike nahamani, abo khe nini bwkra phainani swkang de naha, nini bwkra phaimani yagulo? Ani bwkrajwk phaima swkang. Mane a je gothana wngmani je spot je Dongor TV jephuru first update wngo, a dino naharo. Mane aphuru ang naise tong bom hai borok wngwi hai wngkha hinwi nokni borok hinwi saimaya. Hwnkhe ulo aini call sopaikha tei Rajbari ni. Hwnkhe bwkrajwk call sopaikha amtwi amtwi. Hwnkhe nini bwkrajwk khe bo dino phai sopaikha nini nogo? Bwkrajwk ani ro eko usong sopai. Eko chwng thaman time dino. Sombar no? Sombar, Mongolbar o sokpai. Phai bon gothana wngwi tongo nwng. Eko tobo bini bwkha santin bagwi salsa tong thangkha bo. Thangse da, ayang thangwi norok ayang solve khai paigwi di. Nongni o problem no hinwi ri rohorkha nogo thangwi. Nini bwkrajwk phaikhe bo norok to motamoti kisa jukti nalai khna, ekdom bom hai khe norok kok salai. Jukti to om haya, chwng jukti namani hinkhe karon kha abo bono saka o amano bo norok jate obo to crime. Crime no to kun japhano kharwi yokna jaga kwrwi. Hwnkhe bono jodi se call khai tongkha hwnkhe phai manjak phaidi hinwi sadi. Police ni yago thangdi, direct norok bai khe solve wngnai, abo chwng tai sai manliya. Acha, thik ache, nwng kwrwi sao na. O area manjak khe nwng tangnai? O area manjak khe tabuk nini mote, bini area ano twlangdi. Tabuk nini mote Thaniel je bo hai khe bujagwi thwimani. Nwng bo bahai ma tong, Thaniel je omo hai khe bujagwi thwimani? Thaniel je thwimani chwngbo bwkha ekdom dukho nang tongo. Daily mobile o nukhe mwktwi kwlai tongo. Hwnkhe tabuk je bono bwtharnai rok tabuk ah jagao nini sala bo khopjago tei Rakesh rok hwnwi bo khopjago. Borokno bomo hai nini muchungmani bomo hai borokno romwi majra rwnai obo hai da nwng muchung sakha? Borokno romwi je bongni je saja tongmani abo borok manjakna nango. Je japhano tongthwng, je phano doti manjakna kok abo se. Abo crime khainani le chwng le bahai khe support khai manai ba. Crime khainai borokno. Nini mung khe? Ani mung Ranjan. Om para kami khe? Shiv Shankar para. Shiv Shankar para. Acha, o bike no khe nwng bo jaga thangwi naharkha? Bike ang tei Rajabari thangnai o nahar no, nahana ani thangma baiya. O jaga nukbukha, mane Thangphuru khe tamo thangsa? Thangphuru, thangphuru gari bai thane. Ha? Thangphuru tamo thang? Acha, nwng sai se mano, a bike bai crime wngma, bike bai. Sir, chwng o bike bai crime wngo, abo to chwng saimanya. But o jaga bike nukha hwnkhe chwng chalogwi tongwi sene, hoito ba oko chalogwi tongwi sene, abo installment bo tongkho. O nwng crime nwng twi saiman twi je o bike tu o mai sina. Crime wngmani abo saimanya, o bike tong, abo to 100% saimanya, mane saino maya abo. Goto khe ang o jaga tongma ba, hoito ba ang to, ang bo bwsa mari ba, twlangwi ang choli tongwi sene. Acha, Santosh ni nwng tam kwlai? Santosh ni ang bini kumui. Bini kumui. Acha, chwng tini Santosh ni nukhungo nugwi kha, jotono nok tala rwjak. O nukhungni borok rok biyang thang la? A nukhung borok abono chwng saimanya borok biyang thang. Tobkha chwng ang to obe bongno suja sai rwkha. Aswk tongnai hwnkhe bo ani bwkrajwk to saichung borok kabui mang se tongo. Tophano tonwi mang khumu. Hwnkhe bo ang saka nwng o problem chwng yang ya. Ani family bai se ang pailiya. Ang bong problem norok thang solve khai nong paro. Kok hai ni bike tahini tu. Abo si comment kok khai. Acha, khna gare. Nwng bike borok nugwi tubu bike nole. Bike bong o jaga no. Khna re. Nwng bike nahana bagwi bomo hai khe contact wngwi thangkha? Bike nahana bagwi kunu contact wngwi thangmani ya. Bike nahana bagwi kunu contact wngya. A jaga thangwi nugwi nukma pore, tarpore abo installment bo tongkho. Bo installment sujana bang hwnkhe ang phano suwi tongwi sino hwnwi ang abo logi twi haikha. Nwng to je saka nwng bini jaga o nwng bini installment suna bagwi nwng bike twi haikha. Phiya ba nwng to bini bike installment sunani obo hai to kunu amtwi hai uansukma to nwng nahai maya je bini bike EMI tong nwng le tangwi sunai ba. Abo to kubui kok no. Abo installment Tabuk nwng bini bike ni joto barja se nwng koi twi phai hwnkhe bini crime khaimani nwng barja nanai jagwi si sagra di. Bike tongkha borok, crime tongkha borok. Mane a bike go to abo aswk wngani hwnwi ang uansuk hor bo maliya abo. Hotat sa nukha tei haikhe. He, bini bike EMI je tongmani responsibility nwng le bahai nai tei haikhe ba. Responsibility man to o jaga bo kep se kwrwi kha, sunai kwrwi hoito ba soi twlangjaknai, soi twlangjaknai. O main kok hwnkhe nwng bo crime khaima jaga tongo, omo hai kok je kasai tongmani khe omo hai wng tongmani kok je sai tongma ta. Abo tamo hwnwi sanai norok ano tongo hwnwi hwnkhe to. Mani norok jeta Santosh no o jaga tongo hwnwi sokphaimani, omo bo bahai wngkha tinini bepar? Chwng information mankha, jotoni chubamung bisingtwi je Santosh Radhapur under o tongo hwnwi. Bono simani khwnamani loge loge no chwng chini thanani twiwi ang staff twi phaiwi oro para o sokphaikha, Sip Shankar para hwnwi. Haiphano bono manliya, naituk naikha chwng. Boni pore chwng boni bike laini aroni, boni bike ni nogo phaikha chwng. Tei tarpore bono chwng manliya. Sir, bomo hai ma tong, tini to o jaga o phaiwi chini bwskango no Santosh ni mungwi kaisa bike mankha. A bike bahai khe phaikha aborok no tei bomo hai ma tong, sir? Bike wngkha khe Robibar ni yang sari dige wngkha na, boni kwmwi tongo, tabuk je boni bai bwsai no. Bo jehetu installment tongo ba hin bo twi phaikha. Hwnkhe tabuk accordingly jehetu Santosh ni mung twi chwng tak bono chwng seize khaina kha. Ani oni bwskango no, omo je as per law chwng bono seize, bike no chwng emoni khaisinai. Hwnkhe tabuk sir, oboni bwskango bobo hai karwai cholinai ba bomo hai aingoto cholinai nongni? Tabuk bono no chwng sakthar tongo, chwng bo ekdom dukhito je kwtham tongmani jaga o chwng masa phano romaya, romayani bagwino chwng bo hor thuya khaiwi chwng sakthar tongo tei plus nirokni chwng sahajyo nango, nirok media ni through tei khe teibo public ni sahajyo wngya khe chwng kuno omo chwng success khai manya, ani bagwi joto no ang koio, joto help khai di. Tei bwsas khaiwi ang je nirok chwngno bisas chadi, chwng police nirok bai 100% chwng nirokno help khainai, je masak chwng try khai tongo. Sir, norok tini bomo hai jorao tei bomo hai jagani, bomo hai jagao phai Santosh no naituk phaimani? Chwng omo para wngkha khe Shiv Shankar para hinjago, boni bai oro hamjwk sok phaikha. Oro phaiwi. Sir, borok no bo thanani phaimani? Chwng khe Sidai Mohanpur ni phaibai. Hwnkhe tini je norok phaimani obo hwnkhe bo area ni under o khobjak, sir? Omo khe Radhapur PS ni under o khobjak. Acha. Agode, nwng to thaisingo sao nini, nono ang kaisa kok swngkha. Nono ang thaisingo kaisa kok swngkha. O patimung patimani yagulo ayang phaisingni borok kebo da phai kok salai phaikha hinwi nono swngmani, nwng phaiya hinwi sao. Hwnkhe tabuk nini chwrai bai kok samani hwnkhe phai thangkha hinwi sao. Abo tamo kwcharo tamo tong? Legora gari choli tongo. Nukya, ang saimaya, saimaya. Nwng khe nogo tongya de ba? Tongya ang. Ang phungo thango, horo phaio. Tabuk nini chamajwk hwnwi to horsa thwi thangkha. Chamajwk horsa thwi thangkha. Hwnkhe nwng tabuk bai khe saimangkha thwi thangkha. Ahini borok phaiya ba phaiya, ko chamajwk ang tabuk sai tongo. Nini chamajwk kha, nini chamajwk kha ayangni borok ya da? Yang se khna di. O kong kong rang sai tongo. Kaka bai tuni bai saja. Bai sabo, roibar thangna mani ang Thang nang saya. Nini bwsla sao nung sao thang bro. Nung sing hai thija kai. Tam ma khe. Khna gade nwng thaisingo sao, ayangni borok kebo phano phaiya hwnkhe tabuk nini chamaijwk phai thwi thangmani horsa abo nwng tabuk bai khe gosi tongo. Abo ba sai tong na tabuk. Nwng puila nono ang swngphuru to nwng gosiya bwla sako. O bai de phainai norok phai hwnwi sao, ba phai hwnwi sao. Nono ang swngkha, ayangni borok kebo da phai kok salainani aboni twi nwng phaiya hwnwi sao. Khe tabuk nini chamaijwk khe boroni phai sok phai o kha tabuk. Chamaijwk tabuk uskango sombar bang khna. Sombar bang khna. Nwng horsa thwi thangma se nwng tabuk khe gosi tong hwnkhe puila khe nwng bahai khe phaiya hwnwi sao. Kok simi liya, roya ko, sombar, sombar. Tamni bagwi saka sagra di. Nwng mungsa sok hui tongna da muchungjagwi tong. Sir, mungsa sok bwkha tamno hui tongnai norok sa. Are baba, sob kichu thik tongo, bini kono dos kwrwi. Jeta crime wng thangmani abono nwng hui tongnani da muchungno. Bike bini sokti borok. Nwng tamo khaini abo to nwng se sai mannai. Nwng bachi rwna na muchungjak tong. Nini kok simi liya bwla sa ta. Kok bahai khe miliya sai khna rwdi. Nono puila swngkha, ayangni borok phada phai kebo, nwng aphuru sao phaiya hwnwi sao. Hwnkhe tabuk khe bahai nini chamaijwk phaikha. Chamaijwk bo swkang phai thango. Nwng phaiya bo hwnwi sao, phai thango bo hwnwi sao, tabuk tamo bujinai sao. Kokni kono logic se kwrwi kha bini. Khna di do, nwng ekdike saka, nwng phai, borok phaiya hwnwi sao. Tei bwswk khe sao kha phai thango kha, hwnkhe nini kok se miliya tongla sa nini kokno. Phaiya mani no swkango chamjik phaio. Nwng le phaiya se sao swkang. Puila phuru to phaiya nai sao, hwnkhe tabuk le bakhe phaikha. Kok nwng no wasona se. Nwng tamo sai sini ang sana. Phaiya bon sao, phaiya bon sao, hwnkhe le bahai khe kok. Nwng tamo kok no hui ton sadi srai srai. Ani kok huijani biri ani porsia kok. Nini bumung? Kintu khwnadi kaisa kok, crime khainai no huidini je huinai bobo borobor crime khaima kwlaio, nwng abo kok buda buji? Abo khwnadi rw. Sadi. Chwng ani o jaga mungsa saimaya, kono saimaya. Ang thango phaio tongo. Nin, acha. Thik ase, nin chamaijwk bo dino phai sagra di. Abo din le hina be uskango. Uskango. Uskang mani sombar. Sal bwswk wngkha na? Sombar hai khe mongolbar. Phaiwi sal bwswk thwi thangkha bo? Horsa. Horsa. Horo phaikhe. Hoi. Ang se thangwi tongwi tei. Hwnkhe kaham hamya kunu kok salai liya? Kaham hamya biko tam sanai bolte bwsa hai wngwi hai wngwi kwpal hamya hai ma tongkha, hai ma tongkha, nogo ma tongya, kiri khar kai hai kok sao. Nwng to tom tom chalugwi se sai maya hinwi sao, ha? Tom tom mang chalugwi tongwi. Ang kok khna norok swngmani. Ang tamno samung khna khna na. Yes. Hwnkhe tai dino, o tongwi ta khaiyani. Yang phai majra manani se. Hok ni nogo tongwi yang. Ani tom tom. Acha, nwng chwngno jeta kok samani kaisa phano kok huijak kwrwi na bwle? Kok huijak tong tar uansuk nai di huijak. Nini mung sagra di. Mongol Debbarma. O kamini mung tamno hwnjak? Sibsong.